זאגט די הייליגע גמרא, אונז האלט מיר דא ביי א מעשה, די מעשה בעצם איז א bridge פון וואס מען האט נעכטן געזען צו וואס מען גייט היינט לערנען, נעכטן האבן אונז געזען וואס איז די הלכה ווען איינער גיבט א deposit אויף איז יעצט א deposit בעצם הגדרתו איז ווען איינער גיבט א חלק פון די purchase אויף מטלטלין, ס'איז א מחלוקת רב און רבי יוחנן אויב ס'איז דא א מי שפרע אויף די גאנצע, אויב מען צוריק, די שאלה איז ער וויל דא צוריק ציען פון די חלק וואס ער האט נישט געגעבן א deposit, לאמיר זאגן ער האט געגעבן א deposit 200 דאלער, דאס איז זיכער אז די 200 דאלער, יעצט לאמיר זאגן די purchase איז 1000 דאלער, די 200 דאלער איז זיכער אויב ער ציט צוריק איז א מי שפרע ווייל פאר דעם באקומען געלט. די שאלה איז וואס אויב ער וויל צוריק ציען נאר פון די אנדערע 800, און דאס איז א מחלוקת רב און רבי יוחנן אויב אויף דעם גייט ארויף מי שפרע אדער נישט. אזוי מ'קען דאס ביי קרקע א deposit זיכער הייסט תחילת פירעון, ווייל ווייל ביי א קרקע איז היות דו קענסט קויפן א קרקע מיט כסף, איז די איז די 200 האט אויפגעטון אז יעצט האסטו געקויפט די גאנצע קרקע, דו קענסט נישט ארויס back ן ווייל דו האסט געקויפט די גאנצע קרקע, דו האסט נאר אנגעהויבן צאלן 200, אבער ביי כסף, די כסף טוט גארנישט אויף עכט, ס'טוט נאר אויף א געוויסע מי שפרע, סאו די שאלה איז טוט עס אויף די מי שפרע אויף די גאנצע אדער נאר אויף א חלק? איז פארציילט די גמרא א מעשה, רב כהנא. יהבו ליה זוזי אכיתנא, אז מען האט דא פארקויפט כיתנא, כיתנא איז flax, איז מען האט אים געגעבן געלט, ער האט פארקויפט כיתנא, נו, לסוף אייקר כיתנא אתא לקמיה דרב, די כיתנא איז ארויף, איז רב כהנא קומט צו רב און ער זאגט אים אז ער וויל ארויס back ן, אמר ליה במאי דנקיטא זוזי הב לי, ואידך דברים דניב דברים אין משום מחוסר אמונה. איז רב, אונז האבן געזען, ס'איז דאך מחלוקת רב און רבי יוחנן. אונז האבן געזען נעכטן א מעשה מיט רמי, נישט רמי בר חמא, איינער פון די אנדערע תלמידים פון רב, רבי חייא בר יוסף, איז א תלמיד פון רבי יוחנן, איז געווען א ענדליכע מעשה דארט מיט די זאלץ. איז וואס איז געשען? איז דארט האט רבי יוחנן געזאגט די גאנצע זאך, מי שפרע געפערליך. דא איז געווען א מחלוקת, פארוואס? ווייל רבי יוחנן די שיטה איז ווי זאגט כנגד כולו הוא קונה. יעצט דא מען קומט צו רב איז רב האלט אז נאר כנגד די עירובון איז מען קונה, און ער קומט צו רב זאגט אים רב okay, איז די מי שפרע איז דא קעגן די deposit האסט באקומען, אבער די rest וואס דו האסט נישט באקומען א deposit קענסטו צוריק ציען no problem, דאס איז רב לשיטתו, און רב זאגט יעצט געבן אריין די סוגיא פון אין משום מחוסר אמונה, מחוסר אמונה מיינט אז דא א קאנצעפט פון א ווארטס מענטש, און איינער וואס איז עובר אויף זיין ווארט האט מען א רעכט צו האבן אויף אים תרעומות, דאס מיינט אז מען זאגט דו ביסט א שלעכטע מענטש. איז ווען נישט אייביג קענסטו האבן אויף איינעם תרעומות נישט אייביג איז איינער מחוסר אמונה. איז רב האלט אז ס'איז נאר דא מחוסר אמונה כנגד מעותיו נישט כנגד מעותיו נישט דא קיין מחוסר אמונה. דאיתמר, דברים, plain ע דברים. רב אמר אין בהם משום מחוסר אמונה רבי יוחנן אמר יש בהם מחוסר אמונה. איז מ'זעט ווייטער רבי יוחנן און רב און זיי correspond אין דעם אז אז רבי יוחנן נעמט עס מער ערנסט, רבי יוחנן נעמט א מענטש'ס ווארט לכאורה מער ערנסט ווי רב נעמט עס, וועגן דעם רב זאגט נאר כנגד מעותיו, נישט כנגד מעותיו איז נישטא קיין פראבלעם פון מחוסר אמונה. מחוסר אמונה מיינט א lack of trust, אז מען קען דיך זאגן אז דו ביסט א דו ביסט נישט קיין trustworthy מענטש, אין רוח חכמים נוחה הימנו פון אזא מענטש ווי דיך, וואס דו האסט געטון. רב זאגט ניין, אויב דאס באקומט כנגד מעותיו איז א פראבלעם, דאס נישט נישט. פיין. מיתיבי. רבי יוסי בר' יהודה אומר, מה תלמוד לומר הן צדק, שטייט אין די פסוק, קוק קוקן דא אין די זייט, מאזני צדק, אבני צדק, אפת צדק, הין צדק יהיה לכם. דאס מיינט אז זאלסט האבן כשר'ע weights, זאלסט האבן אז זאלסט נישט זאלסט נישט האבן קיין weights וואס פעלן אביסל, יא די גאנצע market איז דאך אויף די weight, זאלסט האבן א כשר'ע וואגשאל, א כשר'ע weight, א כשר'ע הין איז א measurement וואס מען נעמט צו צו measure ן fluid, liquids, איז זאלסט האבן כשר'ע אויסגעהאלטענע measurements. איז די שאלה די גמרא פרעגט וואס דארף מען האבן הין צדק, וואס דארף שטיין מה תלמוד לומר הין צדק והלא הין מכלל איפה היה, א הין איז א חלק פון א איפה, איז אויב אזוי זאג איפה איז ווייס איך שוין א הין, וואס דארפסטו מיך אויסרעכענען יעדע measurement, קענסט דאך ווייטער, קענסט דאך קענסט זאגן לוג, קענסט זאגן נאך ווייטער, you get the idea right, פארוואס דארף ער עס אויסרעדן? און לומר לך, שיהא הן שלך צדק ולאו שלך צדק. אז דיין יא זאל מיינען יא און דיין ניין זאל מיינען ניין. איז דאס מיינט א אויסגעהאלטענע ערליכע מענטש, דאס איז מן התורה, די תורה זאגט אז הן צדק, זאלסט האבן א הן צדק, דיין, איז אויב אזוי איז דאס לכאורה א ראיה צו רבי יוחנן, ווייל די שאלה איז צו דברים. דברים אן גארנישט, איז דברים אן גארנישט א פראבלעם מצד מחוסר אמונה? איך האב דיך עפעס געזאגט, היינט זאג איך פארקערט, איז דאס א פראבלעם מצד מחוסר אמונה? רב זאגט אז נישט, רבי יוחנן זאגט אז יא, לכאורה איז דאס א ראיה צו רבי יוחנן, ווייל זאגסט שיהא הן שלך צדק, זאגט ער ניין. אביי, אמר אביי, ההוא שלא ידבר אחד בפה ואחד בלב. אז הן שלך צדק מיינט אז זאלסט נישט זאגן יא און מיינען ניין, דאס זאלסטו נישט טון. אבער אויב דו זאגסט יא, אבער מארגן מאיזה סיבה שהיא ציסטו צוריק, איז דאס נישט קיין פראבלעם, ווילאנג ס'נישט דא קיין געלט, ווילאנג ס'נישט דא קיין deposit, whatever it is, אבער. דברים בעלמא אן קיין שום זאך beyond דעם, דאס איז נישט קיין פראבלעם אין הן צדק, ווייל ווען דו האסט געזאגט הן האסטו געמיינט הן. הן צדק איז נאר א פראבלעם ווען דו זאגסט יא און עכט מיינסטו עס נישט. מיתיבי רבי שמעון אומר, דאס איז רבי שמעון אונז האבן שוין געזען, אז אף על פי שאמרו טלית קונה דינר זהב ואין דינר זהב קונה טלית, אז מ'איז קונה מיט כסף נישט מיט, אז מ'איז קונה מיט משיכה נישט מיט כסף, מכל מקום כך הלכה, אזוי איז טאקע די הלכה, אבל אמרו מי שפרע מאנשי דרום מאנשי דרום פלוגי יוז לפורים מיט שיינע מיט ביבי. זעסטו דא יעצט די קשיא איז נישט פון דא, די קשיא איז פון די נעקסטע part וואס שטייט, און ס'שטייט וכו' דארף מען דא צולייגן, ווייל יא רשי איז שוין מעורר אז אז די קשיא איז פון די נעקסטע part, קוק אריין אין רשי, אבל אמרו חכמים, סיפא קתני, וואס שטייט אין די סיפא? החוזר בו אין רוחו נוחה הימנו, אלמא יש משום מחוסר אמנה, די קשיא איז נישט פון די ערשטע part, די ערשטע part איז דא געלט לכולי עלמא איז דא סאך ערגער ווי מחוסר אמנה, איז דא מי שפרע, אבער צום סוף שטייט אז דברים אין מי שפרע, אבער החוזר בו פון דברים איז אין רוחו נוחה הימנו, וואס זעסטו איז א ראיה צו רבי יוחנן אז איינער וואס איז חוזר פון דברים איז אין רוחו נוחה הימנו, נו, רב זאגט נישט, נישט קיין פראבלעם מען קען חוזר זיין פון דברים. גמרא תנאי, ס'איז מחלוקת תנאים, דתנן, מעשה ברבי יוחנן בן מתיא שאמר לבנו, רבי יוחנן בן מתיא האט געזאגט פאר זיין זון צא שכור לנו פועלים, גיי דינג אונז פועלים, מ'דארף ארבעטארעס, הלך ופסק להם מזונות, חוץ פון די געלט וואס מ'גייט ענק צאלן גייט מען ענק אויך געבן meals, נו, כשבא אצל אביו, אמר לו, בני, אפילו אתה עושה להם כסעודת שלמה בשעתו, לא יצאת ידי חובתך עמהם שם בני ארץ ויעקב. האט ער געזאגט, ער האט געמאכט א גרויסע טעות אז ער האט געגעבן מזונות. ווייל מזונות מיינט דאס צושטעלן פאר יעדע מענטש וואס ער איז accustomed צו. א איד וואס איז אייניקל פון אברהם יצחק ויעקב און אברהם אבינו האט געשטעלט סעודות פאר די מלאכים רבי ישעי' בר' משה, און שלמה המלך האט נאר געשטעלט סעודות פון פון אקסן און שעפסעלעך און ברויט און וויין. אברהם אבינו סעודות איז, דו קענסט גארנישט צושטעלן צו דעם, און מילא א איד וואס איז א בן אברהם יצחק יעקב נישט דא קיין amount וואס דו קענסט אים appease ן וואס דו האסט יוצא געווען, און ממילא מען טאר נישט זאגן פאר א איד אז מען גייט אים געבן סתם מזונות, איז וועגן דעם דארפסטו מאכן מער, זאג אים אז דו גייסט אים געבן פשוטע breakfast, אלא עד שלא יתחילו פאר זיי הייבן אן ארבעטן במלאכה צא ואמור להם על מנת שאין לכם עלי אלא פת וקטניות בלבד, דו קענסט באקומען פון מיך ברויט מיט beans, English breakfast, דאס איז דיין, דאס איז די deal, דו קענסט באקומען פון מיך זייער א specific די א פשוטע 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 breakfast דאס גיי איך דיך געבן. זאגט די גמרא איך פארשטיי נישט די פראבלעם. וואס איז די issue דא? אי סלקא דעתך דברים יש בהם משום מחוסר אמנה, היכי אמר ליה זיל הדר בך. זאגט די גמרא איך פארשטיי נישט, דו האסט מיר יעצט געזאגט אז דברים, דו האסט געזאגט א מענטש א זאך, איז דברים יש בהם משום מחוסר אמנה, אזוי זאגט רבי יוחנן. זאגט די גמרא איך פארשטיי נישט, אויב דו האלטסט אז אז דא א פראבלעם מחוסר אמנה האסטו אים געזאגט עפעס, אויב דו האסט אים געזאגט טארסטו נישט צוריק נעמען. דאס איז דאך די גאנצע זאך מיט מחוסר אמונה, דברים. וואס איז די מחלוקת ביי מחוסר אמונה? די מחלוקת איז נישט ווען ס'איז דא געלט. ווען ס'איז דא געלט איז דא א מי שפרע. אויב ס'איז דא א חלק, א חלק געלט, איז דארט איז אפשר דאס, איז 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 אפשר דעמאלטס איז דא מחוסר אמונה אויף די אנדערע חלק. אבער אבער דברים בעלמא, די איז איז דאך דא א מחלוקת רב רבי יוחנן, דברים בעלמא אן געלט. רבי יוחנן זאגט, נישט קיין פראבלעם, רב זאגט ס'איז יא א פראבלעם. די גמרא לויט רב. פארקערט, רבי יוחנן זאגט אז ס'איז יא פראבלעם, רב זאגט נישט קיין פראבלעם. זאגט די גמרא, איך האב דא א ראיה, האט די גמרא געברענגט א ראיה צו צו רבי יוחנן, אז ס'איז יא א פראבלעם, ווייל ס'שטייט דארט אז בדברים איז אין רוחו נוחה. און די גמרא איז א מחלוקת תנאים, ווייל דא זעסטו אז מתיא בן חרש האט נישט געהאט קיין שום פראבלעם זאגן פאר זיין זון גיי צי צוריק, מ'קען צוריק ציען? זאגט די גמרא יא, נישט קיין שייכות, פארוואס? ווייל פארוואס מעגסטו נישט צוריק ציען? טארסט צוריק ציען ווייל דו האסט געזאגט פאר איינעם עפעס, און יענער האט דיך גע trust ט, און דו צוברעכסט יענעמ'ס trust, און דאס איז א מחוסר אמונה, דאס טאר מען נישט טון, דו צוברעכסט א מענטש'ס trust, אבער פועלים וואס די זון זאגט צו עפעס, זיי ווייסן אז ס'ווענדט זיך נישט אין די זון, ס'ווענדט זיך אין די טאטע, so זיי ווארטן צו הערן וואס די טאטע האט דא געזאגט, איז ווילאנג זיי האבן נישט צוריק באקומען וויסן אז ס'איז confirmed פון די טאטע, האבן זיי זיך קיינמאל נישט גע trust אין די first place, ממילא דאס מעגסטו צוריק ציען. זאגט מרא שאין עושים דפועלים גופייהו לא סמכו דעתייהו, מאי טעמא מאי דידע דלויה סמך. נו, איז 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 ממילא נישט קיין פראבלעם. זאגט די גמרא, אויב אזוי, איז דעמאלטס וואס זאגט די טאטע שנעל פאר פאר זיי הייבן אן ארבעטן? אויב זיי האבן נישט סומך דעת געווען איז לאז זיי אנהייבן ארבעטן, ווייל ווייל זיי האבן זיך שוין זאגט די גמרא אי הכי אפילו התחילו במלאכה נמי, זאגט די גמרא ניין, התחילו במלאכה ודאי סמכא דעתיה, אמרי, מימר אמר קמיה דאבוה וניחא ליה. זאגט די גמרא, אויב זיי האבן אנגעהויבן ארבעטן זאגט ער אה ער האט אונז געלאזט אנהייבן ארבעטן ער האט נישט קלאר געמאכט די terms מיינט עס אז ער האט זיך אדורכגערעדט מיט זיין טאטע זיין טאטע האט מסכים געווען און ממילא אונז האמיר יעצט א ריזיגע פעטע breakfast יעדן טאג איז אבער אבער אויב ווילאנג פאר זיי הייבן אן ארבעטן קומט מען זאגן okay למעשה איך האב געוואלט אבער איך האב גערעדט מיט מיין טאטע מיין טאטע לאזט נישט איז דאס איז דאס איז נארמאל דאס איז נארמאלע negotiations וואס דאס איז נישט קיין breach of trust וועגן דעם האסטו נישט קיין ראיה אז ס'איז א מחלוקת תנאים. פרעגט די גמרא מי אמר רבי יוחנן הכי, ווי האט רבי יוחנן געזאגט אז ס'דא א פראבלעם פון מחוסר אמונה אפילו בדברים, והאמר רבה בר בר חנה אמר רבי יוחנן האומר לחבירו מתנה הנותן לך יכול לחזור בו, אז איינער וואס זאגט פאר זיין פאר א צווייטן אז איך גיי דיך געבן א מתנה מעג ער צוריק ציען. ער קען צוריק ציען. זאגט די גמרא, יכול, יכול פשיטא, נישטא קיין צד אז דו קענסט נישט, שאלה צו דו מעגסט, זאגט די גמרא ניין, אלא מותר, מותר לחזור בו, דו מעגסט צוריק ציען, ס'נישטא קיין פראבלעם פון מחוסר אמונה. אונז האבן דאך געזען אז דברים יש בהם משום מחוסר אמונה, און רבה בר בר חנה זאגט בשם רבי יוחנן אז איינער האט געזאגט איך גיי דיך געבן א מתנה, מעג ער צוריק ציען, פארוואס זאלסטו מעגן צוריק ציען? לכאורה זאל זיין א פראבלעם פון מחוסר אמונה. ס'איז זיכער אויב עס וואלט געווען א פראבלעם פון מחוסר אמונה וואלט רבי יוחנן נישט געזאגט מותר, ווייל ס'איז נישט מותר צו זיין א crook, ס'איז נישט מותר צו זיין א א, יעצט ביסט גערעכט, ס'איז א crook וואס technically אין די letter of the law מעגסטו צוריקציען ווייל דו האסט נישט געמאכט קיין קנין, איז אפילו נישטא קיין מחוסר אמונה, אבער למעשה דו ביסט נישט קיין ארנטליכע מענטש, איז אויב רבי יוחנן האלט ס'איז דא א פראבלעם מחוסר אמונה וואלט ער קיינמאל נישט געזאגט מותר לחזור בו ביי מתנה. אמר רב פפא, ניין, ס'ווענדט זיך. מודה רבי יוחנן במתנה מועטת, דסמכא דעתיה. ווען האט רבי יוחנן געזאגט אז מ'טאר נישט? בעצם אזוי, רבי יוחנן מודה, איינער גייט צו צו א חבר און ער זאגט אים איך גיי דיך קויפן א iPad, איז דאס איז זיכער אז ער מעג צוריקציען, ווייל, ווייל, פארוואס זאל איך נישט מעגן צוריקציען, כ'האב נישט געמאכט קיין קנין, און איך האב נישט געגעבן קיין געלט, און אויכעט דו ווייסט אז ס'קאסט אסאך געלט, און דו ווייסט אז איין טאג בין איך אין א גוטע mood, איין טאג אין א שלעכטע mood, איין טאג האב איך מער געלט, איין טאג האב איך ווייניגער געלט, איין טאג גייט די פרייז ארויף, פרייז אראפ, ס'איז complicated. איז איך בין געווען אין א גוטע mood, איך האב געוואלט זיין generous. אבער דו ביסט נישט געווען hooked אויף די idea, okay, ער גייט מארגן אנקומען מיט א brand new דאס. צדקה, same thing? אוי, צדקה איז א גאנץ אנדערע ball game, ווארט א מינוט, אבער צדקה איז א נדר, און פשוט א צדקה דארף מען געבן אפילו מער ווי א מתנה מועטת. אבער אויב דו גייסט זאגסט צו דיין חבר הער מיך אויס עפעס קאסט פינף דאלער, זאגסט אים גייסט גייסט צו צו א קינד אפשר אפילו, אדער דו גייסט צו צו א מענטש זאגסט אים okay עפעס קאסט פינף דאלער צען דאלער נישט קיין גרויסע תורה, אזא זאך איז א מתנה מועטת, אזא זאך ביסטו מחיוב צו געבן, ווייל דעמאלטס איז דא א פראבלעם פון מחוסר אמונה. so, למעשה, די מחלוקת רב און רבי יוחנן איז לכאורה נאר ביי מתנה מועטת. ווען איינער זאגט צו פאר איינעם ער גייט אים געבן א קליינע זאך, דעמאלטס, רבי יוחנן זאגט אז א קליינע זאך האט יענער סמיכות דעת, יענער trust דיך, און היות יענער trust דיך, דו צוברעכסט זיין trust נאכדעם, דאס איז א פראבלעם פאר מחוסר אמונה. אבער אויב דו זאגסט איינעם גייסט אים געבן א גרויסע זאך, דעמאלטס, רבי יוחנן און רב ביידע האלטן אז דו קענסט צוריקציען. וועגן דעם איז נישט קיין סתירה. זאגט די גמרא, מודה רבי יוחנן במתנה מועטת דסמכא דעתיה. מודה רבי יוחנן מיינט, רבי יוחנן זאגט זיין הלכה נאר די הלכה אז דברים יש בהם משום מחוסר אמונה איז נאר במתנה מועטת. ווייל דעמאלטס איז דא סמיכות דעת הכי נמי מסתברא דאמר רבי אבהו אמר רבי יוחנן, ווייל ס'דא הלכה בשם רבי יוחנן, און מ'גייט ברענגען א ראיה פון די פון די הלכה אז במתנה מועטת, די ווארט איז במתנה מועטת, ישראל שאמר לבן לוי, כור מעשר יש לך בידי, בן לוי רשאי לעשות את תרומת מעשר למקום אחר. אז ס'דא איך האב איך האב א פעלד, איך דארף נעמען מעשר, איז איך דארף נעמען מעשר, איז איך האב טויזנט פונט מעשר, איך האב טויזנט פונט מעשר, גיי איך צו צו בן לוי, ווייל איך בין דאך מחיוב עס צו געבן צו א לוי, איך זאג אים אז איך האב פאר דיך טויזנט פונט, יעצט איך האב עס דיך נישט געגעבן, דו האסט נישט געמאכט קיין משיכה, נישט געמאכט קיין קנין אויף דעם, יעצט דאס איז א מתנה מועטת, אפילו עס איז טויזנט פונט, ווייל איך דארף עס געבן צו די לוויים anyway, איך מוז עס געבן פאר א לוי, so עס איז נישט עכט עפעס איך קען האלטן פאר זיך. די הנאה וואס איך האב איז אז איך בין boss, איך קען עס געבן פאר וועלכע לוי איך וויל, און דאס גייט מיך געבן כבוד, דאס גייט מיך געבן, ס'איז נישט עכט קיין כבוד ווייל יעדער געבט מעשר, אבער דאס, whatever, ס'האט א געוויסע טובת הנאה, right? יא, אבער אבער ס'איז דא געוויסע טובת הנאה, איז דאס א מתנה מועטת. איז וואס איז די הלכה בשם רבי יוחנן? אז דער לוי, אזוי ווייט קוק איך עס אן, ווי ער האט שוין באקומען ווייל יענער טאר שוין נישט צוריקציען, אז ער קען נעמען אויף דעם תרומת מעשר. דאס מיינט אז אויב ער האט באקומען יעצט מעשר פון א צווייטן און ער דארף אראפ, די הלכה איז א לוי נאך ער באקומט טויזנט פונט פון איינעם דארף ער געבן הונדערט פונט פאר א כהן. איז לאמיר זאגן דער לוי האט באקומען פון א צווייטן יעצט טויזנט פונט, איז ער קען זאגן אז די הונדערט פונט וואס ליגט ביי מיך זאל גיין פאר אים, עד כדי כך קוק עס אן, קוק איך עס אן אז מען טאר נישט צוריק ציען, זאגט די גמרא מען זעט, אי אמרת בשלמא דמצי למיעד ביה משום רשאי, אלא אי אמרת דמצי למיעד ביה מען מעג יא צוריק ציען. אמאי רשאי, אשתכח דאכל טבולים, אז דער לוי וואס האט גענומען תרומת מעשר פון א אנדערע, פון א אנדערע תרומה, פון א אנדערע מעשר וואס ער האט באקומען, אויב גיי איך זאגן אז דער ישראל גייט יא מעגן צוריקציען אזוי ווי רבה בר בר חנה האט געזאגט בשם רבי יוחנן, אז איינער וואס האט געזאגט פאר זיין חבר ער גייט אים געבן א מתנה מותר לחזור בו, אויב ס'איז טאקע אזוי די הלכה אז מותר לחזור בו איז דעמאלטס ווי קען ער, ווי קען דער לוי נעמען מיט א רואיגקייט אז איך גיי נישט צוריקציען, לכאורה קען זיין איך גיי יעצט צוריקציען און ער גייט נעמען תרומת מעשר איז בכלל נישט זיינס. זאגט גמרא ניין, דאס איז נישט קיין ראיה, הכא במאי עסקינן, ווען זאגט רבי יוחנן אז איך מעג, כגון שנטלו ממנו וחזר והפקידו אצלו, אז מען רעדט אז דער לוי, וואס איז די מעשה? דו ביסט א לוי, so איך, איך האב, איך זאג דיר איך האב טויזנט פונט פאר דיך, און דו נעמסט עס, און דו נעמסט עס זאגסטו you know what, איך האב נישט ווי צו האלטן נעם עס צוריק, און איך נעם עס צוריק, איז יעצט, יעצט קען. קען די לוי גיין נעמען תרומת מעשר? זאג מיר, וואס איז שאלה? אוודאי ס'איז דיינס. אי הכי אימא סיפא נתנה לבן לוי אחר לא עליו תרעומות. די סיפא זאגט אז אויב איך מאך אפ יעצט אז איך וויל עס געבן פאר א צווייטע לוי, איז too bad. קענסט דיך רעגן אויף מיך, קענסט האבן תרעומות אבער נישט מער פון תרעומות. ווייל סוף כל סוף וואס איז געשען? איך האב דיך געזאגט. איז אין הכי נמי איך האב א פראבלעם פון מחוסר אמונה, אבער נישט מער פון דעם, right? איז וואס קענסטו טון? קענסט שרייען, נישט קיין ארנטליכע מענטש. און דו זיין גערעכט, איך בין טאקע נישט קיין ארנטליכע מענטש. אבער ס'איז נישט beyond דעם. זאג מיר וואס הייסט? אויב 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 דו האסט געמאכט א קנין אויף דעם, איז דעמאלטס איז עס דיינס. איז קען נישט זיין דו האסט געמאכט א קנין אויף דעם. אי סלקא דעתך דמשכא ממונא אית ליה לגביה, אלא שמע מינה בלא נטליה שמע מינה, און ממילא מוז מען זאגן אז ס'איז טאקע לא נטליה. און רבי יוחנן זאגט ביי מתנה מועטת אסור לחזור בו, ווייל סמכא דעתיה איז מחוסר אמונה. אין הכי נמי, וואס גייט געשען אויב איך טו טאקע א זאך פון מחוסר אמונה, איז קענסטו האבן תרעומות, און ס'איז דא דיני תורה אויף דעם היינט, היינט גייט מען אין דין תורה פאר דעם, מען מוז די הלכה, דאס איז א ערנסטע שאלה, איז עס מחוסר אמונה, איז נישט מחוסר אמונה, ביסטו א מענטש וואס מען קען זאגן legitimately אז חזל קוקן דיך אן ווי א crook, קיינער וויל נישט אז חזל זאלן אים אנקוקן ווי א crook, אפילו עס איז נישט דא קיין טענה אין געלט, אבער דו ווילסט נישט אז ווען דו וואלסט אריינגעוואקט אין בית מדרש און און די רב זעט דיך אין בית מדרש וואלט דיך ארויסגעשיקט אין בית מדרש, זאגט ער, מען קען נישט א crook זאל נישט, ס'איז א שרעקליכע זאך, אבער ס'איז נישט קיין געלט טענה, ס'איז א אנדערע מין טענה, ס'איז א טענה פון תרעומות, ר' סאסא לאנטא מאכט א גרויסע עסק פון דעם, אז אז נישט דא אזא זאך, מען זעט אין חזל ווען מען קען יא האבן תרעומות, מען קען נישט האבן תרעומות, ס'איז נישט דא אזא זאך האבן תרעומות אויף א מענטש, דו מעגסט נישט האבן תרעומות, דו מעגסט נישט האבן קיין טענות אויף א מענטש, ווען מעגסטו יא? ס'דא הלכות, דא איז דא האט דיך יענער בא'עוול'ט, וואס מיינט א עוולה? זאלסט אריינקוקן וואס די תורה זאגט איז א עוולה, דו קענסט נישט אפמאכן יענער האט דיך בא'עוול'ט און וועגן דעם וועסטו ארומגיין די גאנצע לעבן מיט טענות אויף יענעם, ס'איז אסור, טארסט נישט האבן קיין טענות אויף א מענטש, ווען מעגסטו יא? למשל אויב איינער האט דיך געזאגט ער גייט דיך געבן א מתנה מועטת און ער האט צוריקגעצויגן, איז דעמאלטס מעגסטו האבן טענות אויף אים, אויב למשל איז געווען א מתנה מרובה, האסט נישט קיין רעכט צו האבן טענות אויף אים. ווייטער איז איז די מעשה געבליבן אז דאס איז יא א ראיה ווייל מען קען נישט זאגן עס איז געווען נאר משיכה. ווי האלטן אונז דא? אה א מעשה. דאס איז א געשמאקע מעשה. ס'איז געשמאק פשוט ווייל אונז האמיר א די מענטש וואס די מעשה געשענט צו ער רופט זיך אן און ער זאגט עס איז א מורא. נו עס געשענט נישט אזוי אפט אז די ההוא גברא רוקט זיך אן. ההוא גברא, די אויב זיז א שומשמע. ניין די ההוא גברא גייט מען נישט אויסגעפינען ווער ס'איז די אנדערע מענטש איז איינער געקומען ער האט געגעבן געלט פאר sesame seeds so ער קומט דא און ער קויפט sesame לסוף איעקר שומשמע so דו פארקויפסט sesame און איך קום אן צו דיך און איך פרעג דיך און איך לייג אראפ טויזנט דאלער פאר טויזנט דאלער ווערט sesame sesame seeds ארויף פופצן הונדערט דאלער א פונט און יעצט האסטו מיך צוריק געגעבן מיין געלט, איך גיי צו אלע רוחות. איז הדרי בי, זאג איך, שומשמי הדרי בי. ואמרי, און די מוכר האט צוריק געצויגן, ואמרי לית לן שומשמי שקול זיי זיך, נעם דיין געלט. יעצט, איך בין געווען ברוגז, so דו basically, דו זאגסט מיך, כ'האב נישט, כ'האב שוין נישט קיין supply, כ'האב גארנישט, whatever, כדוחות, אבער אזוי האסטו מיר געזאגט, right? so יעצט, נעם דיין געלט. איך האלט נישט ביים נעמען די געלט, יא דו קענסט די די דאס, איך נעם נישט די געלט, איך האב געקויפט, איך נעם נישט די געלט, און וואס איז געשען? די געלט איז פארלוירען געווארן, וואס איז געשען? לא שקל זוזי איגנב, ס'איז גע'גנב'עט געווארן, איז אתו לקמיה דרבא, מ'קומט צו רבא דין תורה, אמר ליה כיוון דאמרי לך שקול זוזך ולא שקלת לא מיבעיא שומר שכר, לא מיבעיא דשומר שכר לא יהוי, און דשומר חינם נמי לא יהוי. איז וואס איז דא געשען? איך האב דיך געגעבן מיין געלט פאר די שומשמות, נישט א deposit, איך האב דיך געצאלט אין full, און דו דארפסט מיך supply ען די סחורה, איז יעצט אויב דו ווילסט צוריק ציען, וואס איז די הלכה? דא מי שפרע, right? און וואס איז דא געשען? איז דו האסט צוריק געצויגן, און דו זאגסט מיך קום נעם דיין געלט, איך האב נישט קיין סחורה פאר דיך, און איך האב נישט קיין ביים נעמען די געלט, יעצט די געלט איז גע'גנב'עט געווארן, און זאגט רבא אז סוף כל סוף יענער מענטש די seller, ער האט דאך געזאגט נעם עס, ווען ער זאגט נעם עס מיינט עס איך האב גארנישט מיט די געלט, איך בין נישט קיין שומר שכר, איך בין נישט קיין שומר חינם, איך האלט נישט ביים watch ן די געלט און ממילא איז פטור אינגאנצן. אפילו פון פשיעה. נישט קיין חילוק, ער דארף נישט, ער האט נישט קיין שום אחריות אויף דיין געלט. האבן די תלמידים וואס זענען געשטאנען ביי די דין תורה האבן געזאגט פאר רבא, אמרי ליה רבנן לרבא, והא בעי לאקבולי עליה מי שפרע. אז ס'איז נישט פשוט אז יענער קען צוריקציען, די seller האט דא א פעטע מי שפרע אויף אים. און זאגט די גמרא, אין הכי נמי, אמר ליה הכי נמי. איז איז רבא זאגט אזוי, ס'איז דא דא א option. ס'איז דא די צוויי וועגן, דער seller קען באקומען דא אדער א גראבע מי שפרע, און דעמאלטס וועט ער זיין פטור פון אלעס, אבער אויב אויב האלט ער נישט ביים מקבל זיין די מי שפרע דארף ער supply ען די סחורה. so ער האט איינע פון די צוויי options, אדער קען ער supply ען די סחורה פון די sesame seeds, אדער קען ער באקומען א מי שפרע. אויב באקומט ער א מי שפרע איז ער פטור ווייל ער איז אפילו נישט קיין שומר חינם אויך נישט. אמר רב פפא, אמר לי רבינא, אז רב פפא זאגט אז רבינא האט מיר געזאגט, לדידי אמר לי ההוא מרבנן ורב טפות שמיה ואמרי לה רב שמואל בר זוטרא שמיה, איז איך ווייס אז מיך האט געזאגט רב טפות אדער רב שמואל בר זוטרא און איך וועל זאגן דער מענטש איז אזא מין ארנטליכע מענטש דאי יהבה ליה כל חללא דעלמא לאו קא משני בדיבוריה, איז אזא מין ארנטליכע מענטש אפילו דו וואלסט אים געגעבן. די גאנצע וועלט, כל חללי דעלמא, כל חללי דעלמא מיינט דו וואלסט מיר געגעבן אלעס וואס איז דא אין די וועלט, וואלט ער נישט געזאגט קיין ליגנט, ער וואלט נישט, ער וואלט, ער וואלט, ער איז די most ארנטליכע מענטש אין די וועלט. און ער האט מיר געזאגט בדידי הוה עובדא, איך בין די בעל המעשה. וואס איז געווען די מעשה? די מעשה איז געווען אזוי, ההוא יומא, אפאני דמעלי שבת הוה, ס'איז געווען ערב שבת, והוה יתיבנא, איך בין געזעצן, ואתא ההוא גברא וקאי אבבא, געקומען א מענטש, עס איז פרייטאג, איך בין געזעצן, מסתם איז ער געזעצן ווייל מקבל שבת, אזוי ווי די גמרא זאגט אז מען דארף זיצן און מקבל זיין שבת, און מען זעט אז עס איז געווען ממש ביי די זמן, איז ער זיצט, ער איז רואיג מיט א טלית, אזוי ווי די גמרא שטייט, בעי קלה בעי קלה, און אתא ההוא גברא קאי אבבא אמר ליה, אית לך שומשמי דאזבינא, האסט sesame seeds צו פארקויפן? אמרי ליה לא, איך האב אים געזאגט ניין. אמר לי האט ער מיר געזאגט, נו, דו האסט נישט קיין געלט, איז לפחות ליהוי הני זוזי פקדון גבך, דחשכא לי, ס'ווערט מיר טונקל, דאס מיינט אז ס'ווערט שבת, און איך האב געלט און איך דארף עס ערגעץ לייגן, איך בין נישט פון דא אין שטאט, איז זיי שומר, קענסט, קען, איך האב א הויז ווי איך קען עס אוועקלייגן? אמרי ליה, איך האב אים געזאגט הא ביתא קמך, די הויז איז דא פאר דיך. basically, די הויז איז פאר דיך, טו וואס דו ווילסט. נו, אותביניה בביתא, ער האט עס אראפגעלייגט אין הויז, וועגן דעם איז גע'גנב'עט געווארן. וואס איז די קמא דרבא געקומען צו רבא? אמר ליה כל הא ביתא קמך, לא מיבעיא שומר שכר לא יהוי, אלא שומר חינם נמי לא יהוי. די לשון וואס ער האט דיר געזאגט הא ביתא קמך מיינט, it's all yours, יא meaning, טו וואס דו ווילסט, מיט מיך האט עס גארנישט. איך נעם נישט קיין שום responsibility אויף דעם, דו קענסט עס לייגן anywhere אין די הויז וואס דו ווילסט. אבער דאס מיינט קלאר אז ער איז נישט מקבל קיין שמירה אויף דעם. נו, דאס איז די מעשה, that's it, דארט האט זיך געענדיגט די מעשה. דא דארט ווי איינער איז געקומען מיט געלט אויף פאר שומשמים, און איך האב נישט געהאט, איך האב נישט פארקויפט, איך האב נישט באקומען קיין deposit, ס'איז גערעכט די פסק איז געווען אז איך בין נישט קיין שומר חינם אויך נישט, די די meaning אזוי, די מעשה איז ענדליך אין די sense אז איינער איז געקומען, איינער האט געגעבן געלט, דער וואס האט עס געגעבן האט געוואלט שומשמים, און די פסק איז געווען, און די געלט איז פארלוירן געווארן, און ס'איז נישט געווען קיין שומשמים, די געלט איז פארלוירן געווארן, און רבא האט געזאגט אז אז יענער איז נישט קיין שומר חינם אויך נישט. די part איז אמת אין ביידע מעשות. נו וואס איז די מעשה געווען? ס'איז נישט פשט ער האט געגעבן די געלט און איך האב צוריק געצויגן, איך האב נישט געגעבן קיין געלט, נישט צוריק געצויגן, ס'איז גארנישט געווען. זאגט ער אבער די מעשה איז נישט אמת ווייל אין די מעשה האט מען געזאגט, איין part פון די מעשה קענסטו דא נישט, שטימט נישט, ווייל והא אמרי ליה רבנן לרבא איבעי ליה לאחקוני משפרא. נו, אמר ליה לאדם, ס'איז קיינמאל נישט געשען לא היה דברים מעולם. It never happened. ניין, וואס ער זאגט איז, די frame פון די מעשה שטימט, דו געסט א אנדערע, זאגט ער. ניין. נאכאמאל. וואס ער זאגט איז אז די main details אין די מעשה זענען אמת. נאר די אנדערע details זענען נישט אמת. זאגט ער אבער ס'איז דא איין part אין די מעשה וואס דו קענסט נישט reconcile ן מיט דיין version. ווייל די מעשה ענדיגט זיך אז די רבנן האבן געזאגט פאר רבא אז דא א מי שפרע און רבא האט געזאגט okay. די part פון די מעשה קענסטו נישט זאגן. האט ער געזאגט אז ס'איז קיינמאל נישט געשען. ס'איז plain א ליגנט. די מעשה ס'איז איינער האט געהערט די מעשה דער איז אריינגעפילט אבער די part פון די מעשה איז קיינמאל נישט געשען. איז א כפרה אויף די מעשה, ס'איז נישט נאר א נפקא מינה, די מעשה איז יא געשען די מעשה איז נישט געשען, ס'איז דא דא צוויי מעשות און ביידע מעשות זענען אמת להלכה, נישט קיין חילוק צו די מעשה איז אמת אדער נישט historically, זענען אמת להלכה, אז סיי אויב איינער זאגט הא זוזי קמך איז ער נישט קיין שומר חינם, און סיי אויב איינער זאגט הא ביתא קמך איז ער נישט קיין שומר חינם, ביידע פון די מעשות זענען אמת להלכה, און פיין, ווייטער. שטייט רבי שמעון אומר, כל שכסף בידו ידו על העליונה, רבי שמעון זאגט אז די תנא קמא זאגט אז אויב מען ציט צוריק איז די חכמים זאגן אז געלט טוט גארנישט אויף. רבי שמעון זאגט אז ס'ווענדט זיך. די מוכר האט סיי די געלט און סיי די סחורה, ער קען טון וואס ער וויל. איז לאמיר זען, רבי שמעון אומר כל שכסף בידו ידו על העליונה, תניא אמר רבי שמעון, אימתי ווען קען די מוכר צוריק ציען בזמן שהכסף והפירות ביד מוכר, אבל כסף ביד מוכר ופירות ביד לוקח אינו יכול לחזור מפני שכספו בידו. זאגט די גמרא, זאגט רבי שמעון, וואס איז שיטת רבי שמעון? שיטת חכמים איז אז נישט קיין נפקא מינה גארנישט, געלט איז נישט קיין קנין נאר משיכה איז א קנין, רבי שמעון זאגט ס'ווענדט זיך, נישט נאר די מוכר קען צוריק ציען, אויב די לוקח האט געגעבן די געלט און די מוכר האט די סחורה און די געלט ביי אים אין האנט, קען די מוכר נישט די לוקח צוריק ציען. זאגט רבי שמעון דאס איז נאר אויב די מוכר האט סיי די געלט און סיי די סחורה, אבער אויב לא די מוכר האט די געלט און די לוקח האט די סחורה, קען ער נישט צוריק ציען, מפני שהכסף בידו, זאגט די גמרא איך פארשטיי נישט וואס דא גייט פאר. מפני שכספו בידו, ביד מוכר הוא. די מוכר האט די געלט. זאגט די גמרא ניין, אלא מפני שדמי כספו בידו. ווייל די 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 value, ווייל די ווייל די tomatoes איז אין די האנט פון די לוקח, וועגן דעם קען די מוכר שוין נישט צוריק ציען. זאגט די גמרא פשיטא, איך פארשטיי נישט, וואס זאגסטו מיך? זאגסט מיך אז אויב זיי האבן גע transfer ט די סחורה, דאס מיינט אז אויב וואס קומט מיר רבי שמעון זאגן? אז איך זאג נאר מיין הלכה ווען די מוכר האט, וועלכע הלכה? איך זאג נאר די הלכה אז נאר די מוכר קען צוריק ציען נישט די לוקח, ווען די מוכר האט ביידע. אבער אויב די לוקח האט די סחורה קען די מוכר שוין נישט צוריק ציען. די גמרא, אוודאי, וואלט דא געווען א משיכה, ער האט באקומען די סחורה. די גמרא, ניין. אמר רחל במאי עסקינן כגון שהיתה עליה של לוקח מושכרת ביד מוכר. איז א מורא'דיגע אינטערעסאנטע case. וואס אגב די case איז אמת להלכה אפילו די הלכה איז נישט ווי רבי שמעון. וואס איז די מעשה? די מעשה איז אזוי. דו דינגסט פון מיך מיין מיין warehouse לאמיר זאגן. יעצט און איך קויף אפ די די inventory וואס דו האסט אין די warehouse. יעצט דא זאגט ער א מורא'דיגע נקודה. זאגט ער אז אפילו בעצם אין אזא case איז וואס איז דא געשען? די מוכר האט דא באקומען די געלט, אבער די מוכר האט דא אויכעט די סחורה, יא די לוקח האט נאכנישט געמאכט קיין משיכה. דאס אז ס'איז אין די warehouse, די warehouse איז נישט מיין רשות, ווייל איך האב עס פארדינגען פאר דיך, ס'איז אין דיין רשות. אבער דא האט ער זאגן דא די הלכה איז די מוכר קען נישט צוריק ציען. פארוואס? ווייל דא האט קנין כסף חל זיין. טעמא מאי אמרו רבנן אז כסף איז קונה נישט משיכה שמא יאמרו לו אין זבחי דך בעליה. אבער דא היות ס'איז אין די לוקח'ס עליה, אין הכי נמי, ס'איז נישט זיין עליה בנוגע ער קען נישט קונה זיין מיט דעם, אבער היות ס'איז דא היות ס'איז אין די לוקח'ס עליה לאמיר זען. גמרא, כגון שעשה ליקח וזרק ליד מוכר, טאמער מיינט איינער אמונה משיחה גזירה שמא יאמרו זבחי דבעליה, הכא ברשותא דלוקח נינהו, אי נפלה דליקה באונס, אי טרח ומייתי ליה. זאגט די גמרא אז אויב עפעס גייט געשען גייט די לוקח גיין זיך מוסר נפש זיין אויף דעם. די לוקח. ס'ליגט ביי די מוכר, די מוכר האט געדינגען א warehouse אין די לוקח. איז דא, איז די רגע וואס די לוקח האט געגעבן געלט פאר דעם, איז שוין נישט דא קיין פראבלעם אז כ'האב מורא די סחורה גייט פארלוירן ווערן, ווייל די לוקח גייט זיך מוסר נפש זיין און זיכער מאכן אויסצולעשן די פייער ווייל ער וויל נישט זיין warehouse זאל פארברענט ווערן. ס'איז די לוקח'ס קרקע, ס'איז די לוקח'ס property, ס'איז די לוקח'ס הויז. די לוקח own די structure. ניין, די מוכר דינגט די warehouse, די מוכר האט דאך אייביג די סחורה, right? די מוכר דינגט א warehouse אין די לוקח. יא? וואס איז די מעשה דא? פארשטייסט די מעשה? די יעצט די מוכר האט פארקויפט די inventory פאר דער וואס own ט די warehouse. איז זאגט די גמרא פארוואס ארבעט נישט נארמאל קנין כסף ווייל כ'האב מורא די מוכר וועט לאזן פלאקערן און נאכדעם די לוקח וועט זאגן ווי מיין סחורה וועט ער זאגן נישטא קיין סחורה ס'איז פארברענט געווארן. זאגט דא גייט עס נישט געשען ווייל די לוקח גייט זיכער מאכן ס'ווערט נישט פארברענט ווייל די לוקח האלט א אויג אויף די warehouse ער וויל נישט ס'איז זיין property ער וויל נישט זאל פארגיין צו און ממילא דא וועט קנין כסף יא העלפן און דאס זאגט רבי שמעון. זאגט רבי שמעון ווען זאג איך אז ווען אלץ איז ביד מוכר איז ווען אלץ איז ביד מוכר קען דער מוכר נאך צוריק ציען, דאס איז נאר אויף א נארמאלע case, אבער אויב די די warehouse באלאנגט פאר די לוקח דעמאלטס דעמאלטס קען מען נישט צוריק ציען קנין כסף איז חל ווייל ס'איז נישט דא די ווייל ווייל ס'איז נישט דא די חשש פון שמא יאמרו לך נצחי דבדי. ההוא גברא דיהב זוזי אחמרא, איינער קויפט וויין, לסוף איז שמע דקא בעו למינסב ביה דבי פרזי קרפילא, ער געהערט די government וויל קומען אוועק נעמען די וויין, איז יעצט די לוקח, וואס איז דא געשען? איינער געגעבן געלט. ער האט געגעבן געלט און נישט געמאכט קיין משיכה, וואס איז די הלכה? קנין כסף איז נישט קונה. יעצט איז נישט פשוט, ווייל מען האט געזען ס'איז א שאלה צו ס'איז א מחלוקת רבי שמעון און די חכמים, אויב די לוקח קען אויך צוריק ציען אדער נישט. איז די לוקח האט דא געהערט אז די government קומט נעמען די וויין, אמר ליה הב לי זוזי לא בעינא חמרא, איך צי צוריק. אויס דעם רב חסדא אמר ליה, כדרך שתקנה משיכה במוכרין כך תקנה משיכה בלקוחות, ביידע קענען צוריק ציען, און אויב אזוי דא קען די לוקח אויך צוריק ציען. און נישט דא קיין פראבלעם. לאמיר גיין ווייטער. איז גייען מיר זיך אפשטעלן ביי די משנה, די משנה הייבט אן א גאנצע נייע סוגיא וואס גייט גיין פאר זייער א לאנגע צייט, אבער דאס איז געווען די, למעשה מיט דעם האבן מיר געענדיגט די ערשטע משנה אין הזהב, וואס דאס איז די סוגיא פון אפאר מורא'דיגע ריזיגע חשוב'ע סוגיות האבן מיר געזען. סוגיא number one איז די עצם זאך אז קנין כסף ארבעט נישט. כסף ארבעט נישט, נאר משיכה ארבעט. מן התורה מחלוקת רבי יוחנן און ריש לקיש אויב כסף משיכה וועט ארבעטן. אויב איך פסק'ן ווי רבי יוחנן, איז אפילו רבי יוחנן ריש לקיש זענען ביידע מודה אז למעשה היינט ארבעט נישט משיכה, אבער ס'איז דא געוויסע אופנים ווי די דבר תורה וועט יא ארבעטן, פלעצער ווי ס'איז נישט שכיח, אדער אזא case אונז האבן יעצט געזען אז אז עליה של לוקח מושכרת ביד מוכר. נו האבן מיר געזען ריזיגע סוגיות אין חליפין, מטבע עובדי חליפין, מטבע לא עובדי חליפין, מטבע נקנה בחליפין אדער נישט, מיט וועלכע זאכן מען קען מאכן חליפין, פירי עובדי חליפין, אדער א כלים, פארשידענע זאכן וואס מאכט חליפין אדער נישט. נו האבן מיר געזען גרויסע סוגיות פון פון מי שפרע, מי שפרע און מחוסר אמונה, ווען הייסט איינער אז ער איז נישט קיין ארנטליכער מענטש, אויב איינער געבן א deposit, צוריקציען פון די deposit, צוריקציען פון די אנדערע חלק, ריזיגע ריזיגע וויכטיגע סוגיות נוגע דבר יום ביומו, אבער כפנים, צוענדיגן וואס מען האט געזען היינט, שהן שלך צדק, לאו שלך צדק, די תורה פאדערט פון א מענטש זאל זיין א ארנטליכע מענטש, זאגסט יא מיינט יא, זאגסט ניין מיינט ניין, דאס איז די יסוד פון כל התורה כולה, אידך פירושא זיל גמור.